Halo Sobat MJL, kita kedatangan Terios dengan keluhan AC dingin yang gak stabil dan ada bunyi cicit. Nah, biasanya dua tanda kecil ini muncul kalau ada komponen yang mulai melemah. Dan benar aja, begitu kita cek, magnet clutch-nya udah gosong, bahkan centerpiece-nya pecah. Kalau kondisi udah begini, ya wajar AC gak mau narik kompresor sama sekali. Kita langsung ganti magnet clutch baru, setelah-setelahnya cek putarannya, pastiin semua presisi. Hasilnya AC langsung balik dingin lagi tanpa jeda dan tanpa bunyi. Kalau AC kamu mulai kurang dingin atau bunyi cicit, mending cek dulu sebelum makin rusak. Yuk, langsung bawa aja ke Mandiri Jaya Lancar, jagonya beresin masalah AC mobil.